សូមជូនរឿងចិញ្ចៀងវណ្ណៈភាគទី8គេទាញប្រាណស្រីមកអបថាមិនចេះចិនណៃទាំងជំរុះវិចារស្នេហាយ៉ាងផ្អែមល្ហែមយប់ជ្រៅណាស់ហើយអូនអូនសំងំគេងទៅបងនៅក្បែរអូននេះទេតូចគេងកាយដៃអ្នកប្រុសយើងយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់តែអ្នកមិនទាន់លងលក់នៅឡើយទេព្រោះរនាបឫស្សីធ្វើឲ្យស្រីឈឺខ្នងជាពន់ពេកក្រៃមាននវីនាងប្រែខ្លួនចុះឡើងទាល់តែវិឆាននិយាយឡើងអូនប្រហែលជាគេងមិនលក់ទេព្រោះទីនេះវាមិនដូចជាវិមានរបស់អូនឡើយហើយអូនមិនធ្លាប់លំបាកវេទនាដូចជារូបបងបងអណិតអូនណាមិនគួរណាអូនកំសត់ខ្លួនជាមួយនឹងបងយ៉ាងនេះសោះស្រីក្តោបមាត់ប្រស្នែជាប់ទាំងវិចារឡើងទេទេអូនមិនកំសត់ដោយដែលបងនិយាយនោះទេអូនបានរស់នៅក្បែរបងយ៉ាងនេះអូនកក់ក្តៅណាស់ទៅហើយអូននឹងខិតខំរៀនសូត្រពីការងារលំបាកគ្រប់បែបយ៉ាងអំពីបងសូមបងជួយប្រាប់អូនផងប្រុសអូនមិនដែលស្គាល់អ្វីដែលហៅថាភាពលំបាកនោះទេវិឆានគេមិននិយាយតទៅទៀតទេអ្នកស្រវាអបប្រានស្រីសាជាថ្មីព្រោះគេរំភើបណាស់នឹងសម្ដីនាងដោយរលាស់សម្ដីរបៀបកំ pl ែងជាមួយនាងតាមបងដឹងពីបងស្រីថាពីដើមអូនមិនទាំងចេះសិតសក់ផងមែនទេតើអូនរៀនសូត្រធ្វើការលំបាកយ៉ាងម៉េចដល់កើតតើស្រីប្រែមុខងាកចេញពីប្រស្នែធ្វើជាខឹងនឹងគេបងឯងក៏មើលងាយអូនពេកស្មានថាអូនមិនចេះធ្វើអីសោះទៅអូខឹងហើយនឹងឯងនរៈចាប់ទាញមុខស្រីឲ្យបែរមកវិញទាំងនិយាយបន្តទៀតស្អាតណាស់មុខឡើងខឹងអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យបងស្រមៃដល់ថ្ងៃដែលស្រីឆ្លៃកាត់យ៉ាងរហ័សដល់ថ្ងៃអីដែរទៅបងថ្ងៃដែលអូនហុចនៅមកឲ្យបងនោះអីសម្រស់របស់អូនធ្វើឲ្យបងចង់ឈួតទៅហើយព្រោះតែលួចស្រឡាញ់អូនណាមាននវីក្តិចមាត់គេបន្តែងខូចណាស់ហ៊ានលួចស្រឡាញ់គេផងអូនមិនសុខចិត្តទេបងឯនេះខូចណាស់នាងច្រានទ្រូងគេចេញស្រាងស្រាងតែនរៈចាប់ដៃនាងជាប់យកមកថើបទាំងខ្នាញ់រួចហើយគេចាប់ថើបថ្ពាល់ស្រែមឺខ្សើតទាំងមិនលើកសឹកសឹកដាក់ត្រជានាងការពិតបងបានត្រាំតែស្រមៃប៉ុណ្ណោះចុះឥឡូវវាបានខ្លាយទៅជាការពិតហើយទីតាបងអើមើលចុះពាក្យបិចស្នេហាចេះតែមានហូរហែមិនចេះដាច់សូរនេះហើយជាស្នេហ៍គ្រាដំបូងរបស់គេក្នុងជីវិតបឋមអ្វីដែលគ្មានអ្វីមកបំផាច់ពួកគេបានឡើយតែយើងមិនអាចស្មានបានថាតាក្តីស្នេហ៍របស់ពួកគេអាចនៅគង់វង្សរហូតឋិតថេរបានដែរឬទេយប់ជ្រៅណាស់ទៅហើយសន្សំកាន់តែធ្លាក់ចុះមកត្រជាក់ឡើងជាលំដាប់ស្នូស្រឹបស្រឹបស្រក់នៅលើដំបូលស្បូវធ្វើឲ្យគូស្នេហ៍ទាំងទ្វេលងលក់យ៉ាងសែនមនោរម្យទៅក្នុងសុបិនដ៏មានន័យរបស់គេតែពេលនេះនៅសល់តែសម្លេងធ្ងួយធ្ងររបស់ចំណុយជើងភ្នំដែលបក់មកប៉ះនឹងស្លឹករុក្ខជាតិទាំងឡាយឲ្យពីរស់រណ្ដំហាក់ដូចជាជួយកំដរគូស្នេហ៍ថ្មីថ្មងនេះឲ្យរត់តែលងលក់ស្កប់ស្កល់យ៉ាងខ្លាំងតទៅទៀតចិញ្ចៀងស្នេហ៍បំបែកចិត្តពេលវេលាបានកន្លងផុតទៅចំនួន5ថ្ងៃមកហើយព្រឹកនេះលោកកហបតីសវ័យព្រមទាំងកូនប្រុសស្រីបានធ្វើដំណើរត្រឡប់មកពីបាត់ដំបងវិញទាំងអារម្មណ៍ដូចជាមិននឹងនោះសោះពេលមកដល់គេហដ្ឋានទើបដឹងថាតាំងពីថ្ងៃនោះមកបាត់រូបស្រីតូចរហូតថាម៉េចបាក់វាស្រីតូចមិនបានមកផ្ទះទេឬលោកស្រីយីសុនឡើងស្លាំងមួយរំពេចពេលដែលលីស្វាមីសួរមកយ៉ាងដូចនេះក្រែងស្រីតូចនាងទៅជាមួយនឹងប៉ាវាឯងដែរឬហើយហេតុអីក៏វាត្រូវត្រឡប់មកផ្ទះវិញពុទ្ធោអើយកូនម៉ាក់តើកូននៅឯណាដែរទៅប៉ាវាបានកូនខ្ញុំហើយកុំឲ្យពិបាកចិត្តអីម៉ាក់វាចាំខ្ញុំឲ្យគេចាត់ចែងដែលរកនាងតាល់តែឃើញកុំបារម្ភអីវាមិនដែលតណ្ណឆ្ងាយទេក្រៅពីចាត់ចែងឲ្យពួកកម្មករដែលរកកូននិងប្តឹងសមត្ថកិច្ចរួចមកលោកបានទទួលដំណឹងត្រឹមពាក្យថាមិនឃើញតែប៉ុណ្ណោះតាល់ចំណេះហើយក្រុមគ្រូសាទាំងមូលមានតែអង្គុយត្រមងត្រមោចតែរៀងៗខ្លួនអ្នកប្រធមគេនឹងអាណិតប្អូនស្រីណាស់ទឹកមុខអ្នកស្រពូនជាប់ដីនឹកទៅដល់ប្អូនស្រីប្រុសគេទាំងពីរអ្នកស្រឡាញ់គ្នាណាស់សម្បីតែប្រពន្ធរបស់គេសពថ្ងៃក៏គេស្រឡាញ់មិនដល់ប្អូនស្រីរបស់គេដែរស្រីតូចតើអូននៅទីណាឬមួយក៏នរណាចាប់អូនយកទៅបើអូនមានបញ្ហាអីទៅតើបងរស់នៅយ៉ាងម៉េចនឹងការទៅអូនតូចបងពិបាកចិត្តណាស់សម្លេងរថយន្តរបស់លោកសវ័យបានមកដល់គេហដ្ឋានវិញជាមួយនឹងសម្រែកផ្អើលពេញផ្ទះ
mạ vía mạ vía sợi tối lượn sợi sợi xua tơ xua mày chân đòn thốt sợi tối giờ mày tỏ hai ba vía mạ vía cồn dương sờ lạp hai mạ vía bật thô lượn tập biển đi pleem lượn sợi đua dần lọp bạt mọn môi đồng bệnh khăm biên ở nam mình nhẹ để ai tập tự phần này bàn lại xâm lấy sợi dùng tơ hưng bình tia ta nè na đại mình sờ lạnh sợi tối kê cướp khnía dùng sợi đu cai sợi tối nè chỉ vì sao cứ nợ pro sát cha tại mà đòn lúc hai bạn đây rìa pro tiếng tập này para paria mẹ vì ơi côn dương tự kê chạm tự bạp rồi hốt đòi tại bạn bằng chỉ vật hai tẩm lệ tộc nô rồi đau tự bốn cụ ở nật nè nợ sau khi ban khơi cái dụ niang tộc cọp bạn hai mẹ vì ơi nhóm ở nật côn sợi nhóm nè quan để dây to tự tiện lên rồi tàu hai pro hạ miên ở vây một to bồng bông co rồi bọc quan ơi này dây cả miền tây tập này phần nào để hồi cho mỗi chấm nốt sầm đây từng này nhà pro thom lưu vi cha bay đan để dây mỗi dạng này kê có bình lư tiếng mục sờ ngô từ độ bục phìem ta pa ban tổ khinh toa đại men tê lục pa lục pro để dây tiếng ồ ồ ta càng côn pro hình tê pa mình ban khơi tê cứ kê để dây pra pa hai pa có ban tập mơ phần nô đại nà côn tức ốc nia pe để lư số lô cả hạ đây để dây dạng này có vi cha là dương nông khnê tập mơ bẩn tay tới lục ba đâm bay ở chết tức ở khnê lục ba chun khi nhom tới bẩn tay tới khi nhom chân khinh phân nô rồi bỏ ôn sợi na lục ba sát cha yum sợi sẹ pro thể chết tới bỏ kì nước anh đất tới đó sợi tối na lượn sợi pe để lưu pịa tận đi hai khmien ở vậy một tập tật phân này sau sai rồi bỏ quan bàn lại quan sợi nọ côn sợi na ta hai đã vay khổ cam một đòn tiền quan dạng này cần tới nợ miền che cả tục đại thể ta cái này nạ miên mình chạy bị bại chặt tê mên tê bố thật kê an trọp an vẩn nạ chơi chất mơ nghi nạ khó cho tập phên đi mời chạy cực tục thử ấy đá tương ọc nia kroi bì rịp chăm xong phải đẻ rùi đoàn hài nông khnia lăng rụt dân đâm rong tập hồn sẽ đầy tốt mùi đồng bệnh nâu kroi một lúc đám tờ xây mùi đám hồn mùi bàn phó lăng nơi thamay thamay kì tục sở tờ rộ phụng nục đầy nổ chìa bàn toàn vật thô ồn tôi ôn tôi rồi bỏ bóng hát đây có ôn mở slap tiếng cần đói cần đai dạng nè bóng mình chưa sao thà ôn slap cho bóng tàu hai ôn ơi ôn mình cua nà ai dụ khá lây dạng nè sao con sẽ đây mẹ mặt đài con slap cho mạng tàu hai con sẽ đây mẹ mặt đài con tầm nối nhảy đi bỏ rộp ở bỏ nạ miền thú vời khá lây tôi chưa sầm nọ môi của chư xà nâng sàn khá lo chật nà mình đã miền tập hôm nay hồi cho mọi sợ sạc cứ bên này hỏi được kê sqoal thà à vậy đây chỉ chỉ vật à vậy đây chỉ ca chư chạm nó ngày này nếu không kê ở thàn ở bảo lục hạp ở đây miền bình nhiêu có con nà mà chưa rung nông bị thị bọn sọp ở bảo sạch tối đây miền sầm lên lên khlong khách lên cầm đo rung giang lùn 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 cuối bử các bạn nà nạp bảo sạch xa thua ở vậy lên ca tàu hai kê đai cho đo láng nông nông rung bọn tiếng tật mục sở bồn chuộp này hai cứ chịu bạp và cam ở bảo kê để bàn sang mà lưu sẵn sàng lùm ong dương bình này kỳ trở tay tựa tuôn ca chư chạp bình mà đoàn hài rồi bị thị bồn rồi cựu xa rồi bỏ lụ cả hạp vào đây đôi chuyển biến ca sang luôn màn tay hài còn trẻ thập bồn chạy tiên đo nợ sẵn đọc để khó rọc sạch cho hồ hài đâm bây giờ tự đo bởi lưng côn sẵn rồi bỏ quát để bàn chạy than tờ ai tựa tuôn bàn sạch đầy sọc nìa và ở lụ tầng này cứ mở tay bị ca để quát bật căn bản nạp bên sqal tập phiệp miền mà đã sqal ở vậy để hào thà cầm sạt nô lại tại bên này phiệp cầm sạt thằng nô ban mọi luồng mình lái nó không ở rong được bao quát mình chạy chập chờ protocol sẽ lấy mình đôi chặt tem mũi được bao quát tay mấy cầm phong tay ngồi ngực mình tay mà đong mình tay mà đong hạ đôi chỉ độ coi trong thế lẹp liều mọ tiếng cả đá ngày trăng rợ đau vừa xa chia rợ đau để po pin ta đợi đầm nợ tập liều hồ sợi sọc mà lời chầm cả nôm ấy phó đầm nam tương lai rị xa ra nhìn nhâm cua chất tì mà nô rộng tức hồ là ho là hai bình viên lần xa xa cô thư bươi bị bạc khăn ông ca thư bươi đầm nà tờ mộn nè nơi khăn ông tôm đã cầm sót lầm ồn nhưng đu bò bó đại chan chưa mùi nâng côn pro đó xanh xa ra lanh đã bỏ niền đầy miên xâm đầy chạy chết cua khăn anh nè cầm phong xâm lăng mơ tổ mê đề rịp nâng liền mọi lần này hai còn mà tôi cầm phong tay nhâm xa rạp ta về xa lại vì chan bỏ hai nằm ai vì chan đã cho mọi chàng đặt luôn ông côi nơi lưu kê cho mỗi bọn sợi
ដោយលើកដៃទាំងអែលក្បាលក្មួយប្រុសដោយក្តីស្រឡាញ់រួចចុះឯណាមិនឃើញអូនតូចក្រមកដល់ម្លេះត្រជាបបោអស់ហើយបងធ្វើបបោត្រីដែលឯងរកបានពីព្រឹកមិញហ្នឹងណាដើម្បីបានញ៉ាំជុំគ្នាឲ្យសប្បាយម្ដងណាអូនវិឆានឬវិចាបងស្រីសួរមកយ៉ាងនេះអ្នកក៏ឆ្លើយទៅវិញតែមុខស្ងួនបងស្រីអើយអូនតូចមិនដឹងជាយ៉ាងម៉េចទេចេះតែក្អួតចង្អោរាល់តែព្រឹកដូចជាមិនសូវស្រួលខ្លួនសោះខ្ញុំពិបាកចិត្តដល់ហើយបងមាននវីនឹងឮសម្ដីរបស់ប្អូនប្រុសយ៉ាងនេះដូចជាចង់សើចដល់ណាដល់ណីតែម្ដងនឹងធ្វើមុខញឹមញឹមទៅស្រដីទៅវិញព្រះអើយមិននឹកស្មានថាប្អូនប្រុសរបស់បងល្ងងដល់ថ្នាក់នឹងសោះអូនតូចមានកូនហើយណាអូនវិឆានឯងដឹងទេអ្នកប្រុសកំសត់យើងបើភ្នែកធំធំមើលទៅបងស្រីវិញថាម៉េចបងអូនតូចមានកូនមែនទេវាជាការពិតណាអូនអូនតូចពិតជាមានកូនប្រកបមែនយ៉ាងហោចណាស់ក៏3ខែដែរយ៉ាម៉េចអូនសប្បាយចិត្តទេបើដឹងថាអូនមានកូនយ៉ាងនេះអូសប្បាយណាស់បងសប្បាយមែនតែនហើយបើសិនណាជាអូនតូចដឹងវិញមិនដឹងជានាងសប្បាយប៉ុណ្ណាទេបងស្រីតែប៉ុណ្ណេះខ្ញុំបានកូនប្រាណនឹងគេហើយវិឆានសែនត្រេកអរណាស់ពេលដែលគេដឹងថាចិត្តមានកូននឹងគេយ៉ាងនេះអ្នកងាកមកនិយាយជាមួយចិត្តត្រាថាញ៉ាំឲ្យចិត្តត្រាក្មួយបន្តិចទៀតឯងបានប្អូនពូដើរលេងនឹងគេហើយណាញ៉ាំបបរទៅក្មួយបន្តិចទៀតមិញតូចរបស់ក្មួយមកដល់ហើយចិត្តត្រាវិចារទាំងងងក់ទៅកាន់ពូរបស់វាវិញអត់ទេខ្ញុំអត់ញ៉ាំទេចាំមិញមកដល់ចាំញ៉ាំទាំងអស់គ្នាតែម្ដងណាពូម៉ែធ្វើបបរត្រីឆ្ងាញ់ណាស់ទុកឲ្យពូឆាននឹងមិញតូចណាមិនអីទេក្មួយញ៉ាំមុនទៅពូចាំញ៉ាំជាមួយមិញតូចនឹងម៉ែឯងក្រោយក៏បានដែរបន្តិចក្រោយមកស្រីតូចរចនានាងកដាពីខ្ទមខាងក្រោយមកដល់លំមដែរលំអងឃើញប្អូនថ្លៃដើរមកដល់ក៏វិចារឡើងមកស្រីតូចមកញ៉ាំបបរត្រីជុំគ្នាអូនត្រជាអស់ហើយបងនៅចាំអូនឯងនៅណាជាពិសេសក្មួយប្រុសអូនឯងនេះវាមិនព្រមញ៉ាំទេថាចាំមិញតូចវាមកបានវាញ៉ាំស្រីតូចលើកដើងអែលក្បាលវាទាំងវិចារចេះណាស់នោះក្មួយប្រុសមិញចំណាប់តែម្ដងហើយដល់ពេលចូលរៀនច្បាស់ជាបូកាយជាងគេហើយចិត្តត្រាឃើញមិញវាដួសបបោញ៉ាំហើយវាក៏និយាយឡើងថាមិញតូចអាខ្ញុំលឺម៉ែនិយាយថាខ្ញុំចិត្តមានអូនពូនឹងគេហើយណាមិញតូចថាម៉េចបានអូនមកពីណានឹងក្មួយម៉ែក្មួយមានអូនមកពីណាទៀតតែមិនមែនតែមិញតូចគឺមិញតូចមានអូននោះណាលំអងឬកូននិយាយយ៉ាងនេះនាងក៏បន្ថែមឡើងថាពិតមែនហើយណាអូនតូចអូនតូចមានផ្ទៃពោះហើយណាប្រហែលជា3ខែហើយពិតមែនឬបងស្រីប្រហែលជាមែនហើយបងព្រោះខ្ញុំដូចជាបាត់រដូវចំនួន3ខែហើយណាបងអូនកំខំធ្វើការធ្ងន់ពេកណាអូនត្រូវខំថែខ្លួនបន្តិចទៅណាខ្លាចមានបញ្ហាអីដល់កូនក្នុងផ្ទៃណាអូនចាស់បងស្រីអូនអរគុណបងណាស់និយាយអញ្ចឹងមេចិត្តភ្លៀងហើយបងបំរុងតើណាទៀតណាលំអងមើលទៅមុខប្អូនទាំងពីរបន្តិចទៅឆ្លើយទៅវិញបងបំរុងថានឹងទៅផ្សារមួយផ្លែតត្រូវស្អែកនេះគេត្រូវមកបេះម្ទេសរបស់យើងផងណាអូនខែភ្លៀងអញ្ចឹងយើងពិបាកទុកដាក់ណាស់ណាមួយម្ទេសយើងវាទុំពេញដើមអស់ទៅហើយបើបេះមិនទាន់ទេវានឹងខូចណាអូនស្រីតូចរចនាលើពាក្យពេចន៍ដែលហូរចេញពីទឹកចិត្តរបស់បងស្រីធ្វើឲ្យនាងសែនរំភើបណាស់ស្រីមិននឹកស្មានថាជីវិតគឺជាការតស៊ូយ៉ាងនេះសោះមិនថាភ្លៀងក្តៅរងាយ៉ាងណាទេគឺត្រូវតែទ្រាំទៅតាមវាសនារបស់ព្រំលិខិតតែចុះវិឆានមើលទៅមេឃដែលកំពុងតែងងឹតដេដាស់ទាំងវិចារមករកបងស្រីវិញបងមិនបាច់ទៅទេមេឃនេះបើភ្លៀងវិញធំណាស់មិនងាយរៀងទេបងស្រីបងមិនបាច់ទៅទេចាំព្រឹកចាំខ្ញុំទៅវិញក៏បានដែរវាមិនទាន់ហូរពេលទេបងម្យ៉ាងខ្ញុំចង់នាំអូនតូចទៅពេទ្យមើលពោះផងណាបងព្រោះអូនដូចជាបាក់កម្លាំងណាស់បងនាងមិនញ៉ាំអីសោះតែម្ដងអានឹងគេហៅថាចាញ់កូនណាអូនចាំស្អែកអូននាំប្រពន្ធទៅពេទ្យឲ្យគេពិនិត្យមើលហើយទិញថ្នាំយកមកញ៉ាំផងតើស្រីតូចខំលាបបបងបានពីរបីម៉ាត់តែមិនអាចទៅរួចឡើយនាងក្អួតបើវិញទាំងអស់វិឆានឃើញប្រពន្ធយ៉ាងនេះគេក៏បីនាងយកទៅដាក់លើគ្រែឲ្យគេងស្រួលបួលអរគុណបងណាស់អូនធ្វើឲ្យលំអាកដល់បងពេកហើយកុំនិយាយអញ្ចឹងអូន
đây bà bôn trả tự chế chú khí nê tử vinh tử mộ dành đi hai. Bọn khơi ôn chư xôm xa kèng dành đi, bọn xa nà nát ôn nà. Ôn nhà mà bọn mình tay tớ, bọn mình chọc ôn nà. Rốt tay bà bôn chân lai mình tuần phòng, kia đu bà bọn mộ bình chọc xa rì tốt, đôi nhàng khom prân lếp tiếng thật đỏ. Xa rì chọc bình tách nhàng về cha môi môi, tiếng ọ cầm lăng lộ vơi nó không luôn. Bạn hãy bọn, ôn nhà mình chỗ đi. Nhiêng chân đại xoa mây chân nói mình chân khơi to tờ tiền. Vì chân đua tức mà ôi phê đi dê tận luôn luôn. Ôn nhằm tức bằng tay tớ. Còn ôi viên là vinh vọng nào ôn. Ôn ọ cầm lăng nà bông. Ôn xùm lăng. Ôn tớ mình tay tớ. Cà miên côn mùi mùi vì việc tình yên nà ôn. Bông mình chân khơi ôn nụm bạc dần đi tớ. Sra sray nâng đưa vi chân phát đây nơi khá bè tự trị dần nè. Nâng xa nồng phước nà không to tờ vinh mùi mùi. Bong sợ bài chất nạp mẹn thế. Pê để dương miên côn dẫn nê. Nên nà mùi đề mân sợ bài chất nô. Pê để đăng thác luôn ở đồ bọc kê. Nâng khai chìa bốc miên bọt bọt thân ạ thân nôn mọc nông đáy nô nà ôn. Miên ở vi nâng thơ mốc đôi chìa sợ ngột nà. Mơ tả mộ sợ bà mây tăng chạp đáy kê chọp. Tại ôn khai ở ôn khai ấy tay. Dương nơi chân kênh rõ hô nà ôn. Đó rạp nà tôl thịt hơi côn đồ bọc dương. Ban phật sốt mô. Bạn mơ nấu bình lưu bởi đạt tất nâng kê. Tại khăn ông luôn ôn đôi chê bị bạn trộm nạ bọn ơi. Ôn chẳng đại kỳ xóa mà đong tàu khai. Bọn ảnh ảnh ôn nạ. Tại bọn mà đang chia chùi ôn dòng mạch tê. Bọn thật tui chùm ngươi nê chùm nụ ôn bàn. Bọn nâng thật tui phìm. Ôn dòng ngóng dòng rạ bằng thạch thân á. Sẽ ách nê bọn chùn ôn tâm một tí bèn hai. Ôn có mở rộng ấy nạ vật phun xâm lãnh chặt bọn. Đồng nọ phìm. Bạn mong ôi cho mọc chú chú. Sợi sợi rập nở lưu côn khu tôm đọc cầm sát ở bà tù rực cột chân. Thuê đường chân đọc bà sợi đầy tối. Hơi rất tài sàn nước sợi nọt tạo đọc bà mây trực lăng. Đã cầm phông tay nơi bay bom thân ạ thân ạm niềng. Mình hiên khí liệt tàu nà lại. Đâm nọ tức phân hệ sợi đầy hồ cho mộ bà năng bà chênh. Nước đâm nọ bà đẹp hiệu đồn. Đã mình bà mê riêng lại. Nơi khu nông mình tìm bên có nông phai lần. Vì chân cầm phông tay nôm phà rì dê mô ổng côi rông chăm. Đọc bê để trái chôl tập bình nếp tay bộ. Nếu bằng tập cho ngươi sự trái phết. Sẽ là tài xa nô dùm rập chơi mùi loàn phê chùm ngài. Một cái bài nạ tăng bì. Sẽ là tôi ngược một làng ở lộp ba. Phật mẹn hai. Cứ chơi lộ đồng khao từng sạch từng chiêm tên mà đòn. Lộ dùm lăng mơ tới sẽ là tài bằng tách. Tức mà chạp ọp côn thập đôi cái đầy nạc lực. Sẽ là tôi côn ba. Phật chơi côn mẹn hai. Côn ba bằng tuần sẽ làm tế mẹn tế côn. Sẽ là tôi dùm sạch sắc nọc nô đồng đáy bài đà. Lộ ba cứ chết tôi ở đâu lộ ba mẹ nè. Con, miền xa lạp ở nà lộ ba. Lưu vi cha con ở biếp nè. Lô cả hạp ở đây xâm lăng con đôi cái đầy đọc đùl. Pro rụp cài ở đâu xa đầy bên nè mặt đôi bì môn tê. Xa đầy nà miền dập hiếp xa lệ xa lăng. Đôi ra tè cà rạ chanh con tôi đọc nông phát tay. Lô bà hòa nát bọn tay nè. Con vi cha từng ủ lạ. Tập cắn con thà. Xa đầy tôi con xa công khăn nè. Con tự nơi tì nè. Hết ấy có mình bắt bài bạn đang phong. Mạ con, bọn thông con kì cực tục. Nước mà đó con nè. Nè xa rốc bán ở dây bắt thả con sẽ là bắt tàu hai. Ba bán thư bước bọn ở tư cửa xoay tỏ ai con cực bê về lia. Tại chỉ vật con sẽ đầy bà thật lại nè. Con nô rốt mà chụp chung bà bình hai con sẽ đầy bà. Miền đã bị nè nghĩa tranh bìa phụ bằng tạch tặng mặt lưu bê cha. Bởi rộm cho mỗi lượng đáy dùm bè xong tốt bìa phụ. Lô ba, xưa mà phải tội con phong con miền phát ấy hai lô ba. Đội đơn tiệm bành chăm cân đá các bà. Cầm phong ta đồng phớp nâng bàn chụp con ra đây. Bê đề lưu sâu thả niếng miền phát đầy hài. Đường chân cầm nái khô khai bàn bốc quần chú rô rơ lãng một bên chịu bàn toàn. Thả mấy. Con miền phát đầy hài rưu sợi tối. Hát đấy có con miền phát đầy chân ai nhận đi. Ta ở nà mũi đầy chịu phát đầy rồi bỏ con nó. Nó giấy bà bà mở mơ sợi tối. Rạch chân nà nghĩa mở rộ vị chàn tiếng vị trà. Bóng mấy con mân dầm bè xâm tô lộ bà thơ bóng. Vì chân nợ nghiêm kê bằng chân viên trả lại. Bởi rút nê chỉ đứng chạy đoàn phê nẹ xâm lăng mưu tập hợp dịa bằng tay. Ta mân viên trả vầy lại. Lộ sổ vay khăn nè, xa đại xua tổ côn xa đại dàng khăn. Xa đại tôi, ta côn miên phát đây à mà nô kinh chạc kê dạ nê rứ. Ta bà bàn rịp ca ôi côn biên cá. Bàn chờ côn hào viên thập phát đây dạ nê tổ vinh. Cho lại bà bà mở mơ. Xa đại xa đại ông vò phát đây mà đoàn tiền mà đoàn tiền. Bọn mấy con mình xong tố ba rồi bỏ ôn thôi bọn. Mà đoàn đi tố bây kia nở đại dương sao cực phơm lụ thao ca dần nà.
cả đói còn dây trao tè lươn tú xâm tố qua chăm bộ mục bộ phần này. Lúc ba, ở con xâm tố phong, con mang chỉ khâu ở tàu hai, xâm lúc ba bị tà nật dương thường phi nẹ phong lúc ba. Lúc bà nghĩa mơ mô bị chan tiên cửa hâm dân thuộc tà ơi. Chọc này dây, anh khắp bơm nè, anh ná kế chế ba rồi bỏ anh nô. Anh khi nhóm kia đã biết anh nê, trong một thôi cho con và xa anh phong đứa. Bà lì, ô khắp ba bia dội tớ, khi nhóm mình tất cả mình nô, hồi đồ biếp đi tế.